Ada mendung. Mana aku tahu. Tak kata dia naik ke gunung. Aku dia tak tahu jalan gunung di mana. Gunung ni jadi Pak Batu. Kau tahu jalannya? Jalan-jalan jalan. Alamak, sama lamun macam ini dia lo. Ini jadi kita tahu pantainya jalan. Apa tu di sana ya? Muka tadi. Tahu yang kita lalu tadi tu apa diam deh. Tahu ya. Makin kau teliti bah dengan diri. Aku dah kebaca dah dia ni dari kemarin mah was-was dah dengan sendiri. Orang tu memang tanggal lah. Berapa kebun nak dijual? Dijualnya 4.200.000. Aku ni ada duit ni bawa sawam gitu ah. Jadi rencana aku tu nak tukar HP Suti. Masuk akal kebun macam sebesar yang nanti Masuk jual kebun 4 juta lebih deh. 4 hektar lebih jadi ngomong Kalau mau kamu solo ngak apa lo kan tak tahu. Tahu Gini gini ya, gitu mah. Ni tangan gini. Aku ada gelang besi ni. Gelang tu Kalau masih sebutik lah tak? Ini enggak butik ini bah. Iya kaki kita. Tahu. Enggak bisa. Jo. Pakal aku ni di pantai Semayam ni pas damai kaki ni. Jelasnya kita agak dia tau. Oh, kita nunggu dia lo balik kebun dia. Dah butik ini jalan deh. Udah berarti kita ke sana ya lo. Yo. Nak banget terus. Bujo ini nak jalan deh. Jan, aku nak buka rokoknya. Nak. Wisi dah. Wisi ha. Mang ada gigit juga. Masih banyak. Kau dia rokok kan? Ada aku mau rokok. Mang ada gigit kan. Tinggi gak? Coy, naik ke atas sih. Bujo Nama deh. gunung. Kau pun tahu mah nama gunung ni. Memang tinggi. Bah, mana mau naik deh? Bukan ada tangga angin deh nih. Ya, ini di tangga ya. Namanya gunung. Dia Jawa dia naik ke di atasnya baru kalah deh. Di atasnya. Oh, ada masih pang pondok ni. Bapak. Nah, bapak ni. Kebun lo. Oh, ini namanya apa? Jual Pisang, ubi. Jual 4 juta lebih. Masuk akal. Kebun ini. Iya. Kunyit apa dia nampak ni? Kau nak kena baru jalan. Oh, kan aku tidak yakin kalau harga segitu dua. Kau kena lah, kau kena hukum kau semang beli. Mendil memang penyanyi. Memang penyanyi. Boleh. Dah ni bah dah di puncak. Tapi dah jauh ya. Nah, di depan ni mah, ni bah ada simpang pondok mah. Di pondok tu. Masih di desain ni, dalam ni begini. Mak, pantai kau lihat jelas gitu tuh. Wah, Gunung Palung kok. Panggilan dia, rayakan dia. Mendil. Mendil. Oh, mandi. Oh, Mendil. Mendil. Oh, Mendil. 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 Assalamualaikum. Mendil. Oh, Mendil. Dah agak maksudnya. Pokok belum tinggalkan ya Allah. Asam ah mulut dah pokok ni. Gana tak sedap ni bangin sini sambil mokok nikmat di pemandangan sini ni. Bil melihat-melihat kerak kali gada makan cabai apa. Tapi ada apa sini. Apa ni pak ada pokok ni tidur ya kali. Selatu ni. Aduh. Cuaca mendung ni sedap.
Dia tengok dia di mana dia ni. Batu dia ni. Ya kali ngadem di atas batu ni. Jangan-jangan Ya, cepat kan tenang dah. Tapi dia pelan-pelan. tapi tinggi tidak masuk akal. Tapi tubuh ya, mana dia ada di atas. Aku yakin dia di atas. Jadi kau tanya ini tu belanja. Itu kau tanya. Ndel. Oh, Ndel. Ndel. Ayo sini. Kemana? Sudah kau naik dah. Ya, batu ni deh. Yang penuh dalam makan. Oh, Ndel. Ndel. Oh, Ndel. Tidak, biar mandel deh. Ukur di sini be ini tu. Mana ni? Goyang ni. Mandel. Assalamualaikum ni Datuk. Kaki mak. Assalamualaikum. Ndel. Pasal kau ngantong tidur atas batu tak panas Orang Ada. uyuh bercari Dia dia. bercari kau dari tadi. Di mana kita? Jangan laut sendiri wah. Gunung-gunung wah. Oh. Ini udah jelas nampak pulau dia. Kau lihat kebun bah. Jangan dia terlalu segitu pun. Tahu gaya pemandangan tak, Tengok bah kebun orang tengah laut. Bukan kebun, itu air. Pemandangan dari laut memang gini dari atas ni. Itu dia pulau Pulau namanya dia. ni. Bukan kebun orang, memang tak lihat pulau dia. Kan ya pulau-pulau Kau ni. dekat macam gitu dia ada katanya. Tempat-tempat mancing apa? Oh, sangka itu kebun orang. Ini pulau payung. Kau ada buat okok tak? Pening kalau aku ni. Pokok. Oh. Pokok aku cicir di mana je? Sudah ada ketemu rokok dia. Ha. Minta kau datang. Pokok apa? Ni okey. Ini yang pokok aku yang cicir ni, ketemuan biak. Biak ni mau dibulak ajak. Biar aku dapat ngambil pokok aku ni. Tempat datang ni. Woi, Ada. okok di mana? Mau dia kau? Faham? Tapi nak boleh apa pokok dia. Kenapa gi? Dia pokok. Cuba kau baca, pasti ada peringatan dia pokok tu. Baca pula bujur-bujur. Di mana ada peringatan apa? Dibungkus lah. Nem kau bacakan Nem. Yang mana? Ni bang. Merokok dapat menyebabkan kanker, impotensi, gangguan kehamilan dan janin. Kata dia kan rokok dapat. Itu dia rokok dapat. Ini Am. rokok siapa yang beli ke kau? Aku tu dapat. Tadi teh. Tidak boleh disap. Dia ni kalau rokok dapat ni. Rokok. Ketemu aku tengah jalan tadi tu bah. Dia kalau rokok beli disap tak masalah. Jadi dia mana rokok ni? Baik ke diam ni? Gini ya lo. Benda ni aku tahu kan lo. Tapi bisa kau hisap. Nanti Ada. kau kena wah gitu. Nanti Oh. kita benda kan ada 4 batang. Kita ni kan bertiga. Kita cari tuan ke. Kok ada tuan ke, berarti kan pasang kita bagi sebatang seorang dengan tuan ke. Buk kita hisap. Awak kita hisap. Boleh tak wah? Pada kita anu Awak sakit, Kau kata. tidak? Om sampannya kau lihat wah. Awak Hijau. coba. Kita nikmat kat sini. Oh, dah rokok ni aku taruh lo je. Tahu am. Oh, bang am. Dapat nama kemulaan kita tadi ya. Rokok dapat bah. Susah. Itu apa anu kempak ekor dia bah. Kempak ekor nampak jelas wah. Dua ada bumbung tu. Bukan kempak ekor dah. Nah, klaser ya wah, klaser pak ekor dia. Aku stay kan dia rokoknya dia mata cium-cium bau deh. Tahu gitu tu kebuangan mah rokok itu deh. Awak coba. Bau rokok ni ada. Ada buat rokok lain ni bro? Ada. Enggak. Mengepul asap. Ini kita ni kan nak bulakkan mandil. Jadi kau nindel bulakkan kami je tak? Kau Tak, bacakan awak peringatan asal pemerintah ni. di rokok tu ternyata kau mau ngentang Membantai. seorang. Bukan nak dengan lo gini.
Yang nemukan kan kita. Kita yang dapat tuh. Berarti kami yang dapat tak boleh. Ada ngisap, boleh. Tak. Nyaman meh. Nyaman meh okok je. Itu aja. Oh, kau dapat je. Kita panas tak? Lumayan panas. Panas gam nyaman. Tak ada air untuk mandi, bro. Kan kamu aku berjemur dari tadi sini wah tidur tengah hari ni. Jom kita mandi di mana lah? Kita mandi ke kolam apa ya, Yom? Agak bujur ni ada kolam apa kalau di tengah gunung letak ni Apa deh. cuma kolam deh? Di mana? Tang kebun Cempedak kami itu. Bersih dah air. Bersih lah. Jangan bekas kau kencing berak basuk Ya berak. awal asal deh, air bang ale. Yang ada ya. Au. Ayo. Yom. Pergi. Di mana ni? Mati lo. Double. Ini Yom, nak ada petang. Ada buahnya. Rokok, kita batang. Hitung lo ni. Kita bagi adil ni nampak. Ada rokok 3 batang tu pasal tu. 3 batang. Nak ini rokok aku yang kecil ni. Pasal lah itu rokok kau yang tipis sama rokok siapa? Aku hitung lo. Oh ya. Tapi ni aku rokok aku ni. Aku hitung lo ya. Bagi adil ni. Ha, okey lah, okey lah. Lama. Rokok. Yuk, Dia. Tamak tak kita ni. Aku bah sampai terguling dibantaikan dia. Kau ada tinggal kan kita kulitnya ha. Mati ya nasi bini. matilah. Tinggalkan ambil tinggal dulu. Woi, tunggu aku. Woi. Woi. Ambil ni tamak kah. Tidak. Memang tak ambil ni. Kita sangat mau mati ni tu dia tak akan mentap. Bagi aku. Jangan air itu bro. Boleh bah? Jangan naik dah. Betul ya? Terbalik sejuk ni bro. Makan dia boleh. Kalau masak kau tu lah ya. Kalau bah. Tak benar kan ni? Apa nama kolam tak? Kolam air bro. Kita ada bunyi bom-bom tu ada bunyi air bayu. Ada bunyi air. Apa kau nama aku kotak tu? Kita nak. Mana mana deh? Kami kabur lagi. Tak ada deh. Mantap video ni. Bulat juga. Tapi habis apa? Wah, jangan salah kalau ni. Boleh tak? Aku pilih mana? Wah, lu tahu. Apa tu? Matang apa lagi? Oh, hang nak muang. Apa tu? Mantap. Kita dulu nak yuk. Jangan tak biar. Letakkan kita boleh tak?
Halo gas. Assalamualaikum teman-teman semua yang ada di sini. Jadi ini kita kembali syuting video mendil ya. Nah, di sini tempatnya kita berdiri, tempatnya syuting kita di sini. Ini lokasinya namanya apa Di dia? Mak Bagu. Pantai Mak Bagu. Nah, ini masih di suasana Pantai Pasir Mayang. Di Pasmayang. Nah, masih di Pantai Pasir Mayang Pampang Harapan. Ini bagian kaki Bukit Pramas sebenarnya, kita udah berada di kaki Bukit Pramas. Tapi di sini sebenarnya kalau memang ada kamera-kamera yang bagus, teman-teman yang mungkin belum pernah mengunjung atau jarang sekali untuk datang ke sini. Ini di ujung pantai Pasir Mayang, di kaki bukit, ke atas bukit sedikit gitu ya, tidak jauh dari pantai sebenarnya, tapi ke Mak Bagunya namanya, nama tempatnya Mak Bagu. Jadi di sini kalau untuk background kamera itu sebenarnya bagus sekali, pemandangannya bagus sekali. Kita langsung transparan melihat hutan-hutan yang ada di Pasir Mayang nih, contohnya di kaki Bukit Pramas itu ternyata hutannya masih lebat gitu ya. Jadi kita juga memang sekaligus memantau suasana gimana tempat-tempat wisata kita yang ada, jangan sampai mudah untuk pencemaran, pembakaran hutan atau penebangan liar gitu seperti yang sekarang ini mewabah gitu di Pasir Mayang gitu di desa Pampang Harapan ini. Nah di sini juga kami menghimbau itu tentang merokok ya. Merokok itu sebenarnya merugikan kita, merugikan diri kita sendiri. Kenapa? Karena kita membelinya udah harga mahal sekarang, udah naik gitu kan. Nah juga di situ sebenarnya mengganggu. Di situ ada peringatan pemerintah seperti yang kita ada di video kita tadi. Itu sebenarnya peringatan pemerintah itu benar. Jadi mengganggu janin, berefek samping dengan jantung, itu berefek samping sekali. Juga bagi anak-anak kecil kan, apalagi yang sekolah. Nah, ini terutama yang sekolah, yang masih sekolah SD, apalagi SD, SMP itu kan usianya masih minim gitu, masih anak-anak, masih remaja. Kalau bisa jangan mengenal rokok, kecuali yang udah macam gitu kan udah bisa kerja, nah, mungkin itu ya kita tidak bisa melarang, tapi kalau bisa jangan sekali-kali mengenal rokok gitu. Banyak efeknya yang mengganggu kalau dari rokok sebenarnya. Jadi kami ini sebenarnya pengen berhenti merokok, tapi memang tidak bisa lagi karena udah merokok pasif gitu, merokok aktif. Telanjur ya, merokok aktif. Kemudian kami juga pengen mengenalkan ada salah satu kru kami yang baru nih ya, yang baru. Ya, siapa namanya? Nama aslinya? Nama asli saya, nama asli saya Sartoni. Kemudian berperan di film Mendil. Nama saya Arul. Iya, Arul. Oke, ini jadi teman kita baru sebagai Arul ya. Jadi Sartoni nama aslinya, kemudian dia berperan di film Mendil itu Arul. Oke. Ya. Kemudian kami di sini sebenarnya bukan hanya membahas tentang kesehatan juga, tapi di sini kami ingin mengenalkan wisata wahana wisata kami yang ada di Pasir Mayang. Nah, mungkin di sini jarang dikunjungi gitu ya. Tempat ini jarang dikunjungi, tapi mungkin melalui video ini teman-teman semua atau pemirsa semua bisa melihat suasananya gimana gitu, background yang begitu indah sekali, pemandangan penampakan dari atas itu melihat ke lautnya luas. Jadi memang kita mandang pulau itu tidak ada batas sama sekali karena di sini tempatnya lapang sekali guys. Ini merupakan perkebunan masyarakat di Desa Pampang Harapan. lega sekali kalau kita. Lega kalau ini di atas batu, ketinggiannya kurang lebih 10 meter atau belasan meter lah nih. Sekarang belasan meter. Belasan meter kita tempatnya di atas puncak batu. Ini kalau di Kalimantan ini terkenalnya jangan batu besar, batu dayu. Ini mungkin udah yang mau kedua kalinya nih. Kalau terpeleset Langsung pecah pala. Pecah ke bawah. Ini bedahan. Pecah ini palanya. Oke guys, ikuti terus cuplikan kita berikutnya. Kali ini kita masih ada lanjut ya, itu kita mau ke pemandian air bersih yang air beguru. Mungkin teman-teman semua belum tahu gitu ya. Jadi di sini juga terdapat air bersih. Kalau pengen ke air bersih itu namanya air beguru melalui tempat inilah gitu. Oke, terima kasih, ikuti cuplikan berikutnya. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Ya, terima kasih.